では後半の方の VTR もご覧ください。はい。I'm sticking these questions about the nuclear issue because, as you know, Japan is the only countries which experienced atomic bombing in the wartime. You know, the Hiroshima and Nagasaki. Of course. I covered that the Hiroshima and Nagasaki hibakusha story for many years. Yes. And do the people of the Iran know the historical fact that Japan suffered atomic bombing in Hiroshima and Nagasaki? Mr. Masada, will you communicate with the hibakusha for many years? I know. Yes. You attended the Yes. ceremonies in Nagasaki and hibakusha, and you communicate with the Yes, hibakusha. very much so. Will you attend this year the Yes, absolutely. peace ceremony? That's an honor to attend this ceremony. It's an honor, you know. We need to pay tribute to all those who have lost their lives and the hibakusha. Is humanity speaking. When we participate, is humanity speaking, and humanity speaks against weapons of mass destruction. You have this bitter experience. I've talked to the hibakusha, as you rightly said, I face to face. I'm not saying all of them, but good enough. And I expressed my or shared my commitment with them that after my retirement age, I will write down a story of hibakushas for our society in Iran. And I'm now collecting all the papers and everything so that I do it afterwards, because this message comes from Japan. And it has already gotten the attention of the international community, and that's why Hidankyu won the Nobel Peace Prize, yes. right? But we need people to know more and better. And it's a never-ending kind of a process that needs to be, or knowledge that needs to be shared. Now, Iran is also a victim of weapons of mass destruction. Right? During the war, 8 years of war that Saddam Hussein inflicted upon Iran, by the support of the Americans and some Europeans, by the support of the Americans and some Europeans, they used chemical weapons against our soldiers in the war front. So we are a victim. We have hibakusha of different type in Iran. Over, at the moment, 70,000 people are suffering. After, I mean, it was in the 80s. It's been decades. And this is a never-ending suffering, right? So we need to stick together. We need to remain together against weapons of mass destruction, be it chemical, be it atomic, be it biological, or whatever type. It's forbidden. And this is according to Islamic teachings, and we have a fatwa by our supreme leader, late supreme leader, which sustains. And this is prohibition of the use and deployment of weapons of mass destruction, including nuclear, right? It sustains. So it doesn't have any place in our defense doctrine. Yeah, between Iran and Japan, as you know, there is a long history of friendly relations. When Foreign Minister, former Ambassador Araguchi, he even went out to provide meals and disaster victims following the Great East Japan earthquake. You assumed you are in close contact with the Ministry of the Foreign Affairs. It's a very sensitive issue, very, and the counterpart of the Foreign Ministry is the Bureau of Middle Eastern and African Affairs. Frankly asking, the discussion with them functioning smoothly,
Yes, very much so. First of all, this is 1,000 years of historical friendly relations between our two nations. Geographically far, but hearts are very close. Japan has its own, and Japanese have their own place in the hearts of Iranians for many reasons. First of all, 1953, Nishimaru from Idemitsu carried Iranian oil by breaking the oil embargo by the Brits over Iran when we nationalized our oil industry. And it was a very courageous kind of act by both Idemitsu and also the captain of this ship. So we never forget this. Number two, the visit by late Prime Minister Abe to Tehran and his efforts to mend the differences between Iran and the US was a very invaluable contribution. And again, this is in our memory, it's been registered. And well, for all these good reasons, I think we will continue. As you know, the Japanese Prime Minister Sanae Takaichi visited US just after 3 weeks after the US attack on your country. And some people said the Prime Minister's performances in the White House showed excessive level of closeness with the US. How do you think the people of Iran views that scene? Well, it's not up to me to make any assessment concerning the performance. It's you're a sovereign country. I cannot interfere in your sovereign issues. I know. So that's upon your government. But there was one conclusion out of this visit, and I read it carefully, and I listened to the press conference. Because of time difference, it was I think 3 or 4 in the early morning. I didn't sleep just to waiting for the press conference to occur. And then I read the kind of description of this visit and the fact that Her Excellency Prime Minister told President Trump things that Japan can do and things that Japan cannot do on the basis of its constitution. And obviously this was indicative of that Japan is not going to send its defense forces, self-defense forces to the region. So people in Iran look this issue from this angle that, well, Japan disagreed in dispatching their troops to this war of aggression by the Americans. But yesterday, as you know, the LDP, Liberal Democratic Party's conference was held. The Prime Minister, but the leader of the LDP, as a leader of the LDP, she said she would like to convert the constitution, especially including Chapter 9. Well, that's an internal process. I cannot comment on this. This is on the basis of your national interest, and I think the Prime Minister is in charge of protecting your national interests. So it's a domestic kind of a process, and I cannot comment on it. Okay. The Pakistan played the crucial role in facilitating the diplomatic face-to-face dialogue. Is Japan currently capable of playing such a mediating role? More broadly, is there anything Japan can do right now? Well, Japan is capable of doing a constructive role and contribute to the current atmosphere where the mediators are trying their best to bring the parties together. I think Japan's role is very important. Japan can play a very constructive role in contributing to cementing
the momentum for diplomacy. Okay. This momentum should not be lost, because if it is lost, then that means the aggressors will continue, and of course we will defend ourselves against them powerfully, with no doubt. So I think that's not a situation the international community wants to see, right? Okay, I'm pleased that 3 Japanese ships, including one from Mitsui OSK Lines, were able to pass through. But can we assume Japanese tankers will be able to pass safely? Well, we've had some communication with other countries, like India earlier, like India, Pakistan, Turkey, France, Germany, and a couple of others. And according to the coordination that was needed, and I will explain to you why coordination is needed, the ships were able to pass the Strait of Hormuz. And, 3 Japanese ships have passed already. Now, why coordination is needed? The coordination is needed because the aggressors have turned the whole region, including the Strait of Hormuz, to a war zone, right? And in a war zone, you need to coordinate so that you are not mistaken, right, by our military forces, by any military force, as an agent of enemy, right? So coordination is needed so that we make sure that there is a safe passage, protected passage through the Strait of Hormuz. That's what we've been doing with those countries, and we coordinated, they coordinated with us, and we coordinated with them, and then they had this safe passage through the Strait of Hormuz. So that continues, except the military navy ships of the aggressors, which are forbidden from passing through the Strait of Hormuz. The other ships can, upon coordination, can go through the Strait of Hormuz. Now, there is a second layer invented by the Americans called the blockade of the Strait of Hormuz. Now, that would bring a sort of kind of hurdle over, imposes a sort of hurdle on the passage of ships through the Strait of Hormuz, because then you need also to coordinate with the Americans, and that's a big hurdle. And this adds also to the intensity of the situation in the region. So you might think that because of this blockade, then there is more tension in the region, and by tension, there is more danger and risk in the region. Before this blockade, you would have coordinated with Iran and passing through, and then you were through. That was the situation. Now, the Americans have made things more complicated and difficult, again at the expense of others. It seems to me the situation is about coordinating. More and more dangerous. Yes. And no one can stop it. The Strait of Hormuz should be open to everybody, including Iran. If it is close to Iran, then I'm sorry, it doesn't work that way. It should be unimpeded flow of energy and trade, including for Iran, in an inclusive way, not discriminatory. And that's what exactly we are trying to manage during the negotiations. The lifting of sanctions should allow us to use the Strait of Hormuz like any other country. And we are, well, not to allow us, because we are a coastal country and we have rights to exercise over the Strait of Hormuz. Of course, there is international law and international law rules. But at the end of the day, we are a coastal country to the Strait of Hormuz. How come? Everybody is free to use it except us, disrupted by the Americans. On what basis? Does the Americans have a mandate from the UN Security Council to put pressure or disrupt our oil exports? No, it's their unilateral sanctions. And because they are unilateral, they are illegal. We've been living with this kind of situation for decades. Now, this cannot continue. We have to change and shift the situation to a formulation
that would guarantee also my right of passing through the Strait of Hormuz without any interruption and disruption. I need to export my oil. I need to be able to engage in trade with other countries. Could you share your personal feelings when you heard President Trump said he would send your country back to the Stone Age? Well, my first impression was that how disgraceful is such a statement, and how mean, how demeaning is to come up with such an idea, to say it even. We're talking about a civilization of millennia. Iran through millennia has been able to navigate, to preserve itself, to protect itself, to sustain, and contribute to global knowledge, culture, and science so brilliantly. How could somebody undermine or underestimate the strength of this civilization? I mean, such a statement is the language of a Stone Age. So you cannot take me back to the Stone Age, because this is a nation, among the number of living civilizations in the world. We inherited as Iran. We have contributed more than anybody else, like other civilizations, to the global knowledge and science and culture. So it's really, it's not a proper language to speak to the Iranian nation this way. And it's very disgraceful. I think the statement itself is very, very something that you don't want to care about. まあというわけで、まあ後半部分で言ってたいくつもポイントがあったんですけども、そのトランプ大統領がその1回目うまくいかなかった、この交渉がうまくいかなかった理由として、核兵器開発への野心を捨ててなかったみたいな言い方をしてたんですけども、何言ってんだと、IAEA っていう査察を受けた IAEA ですら、イランは核開発能力ももうないしということを言ってたにもかかわらずやったというふうに言ってましたですね。で、核保有国が非核保有国、まあ、日本も含む NPT 条約加盟国が、核エネルギー、まあ、原子力エネルギーの平和利用でさえさせないというような、でなおかつウラン濃縮活動そのものを廃棄させるみたいなことっていうのは、それどう考えたって理不尽じゃないかという言い方が、まあ、彼の核平和的原子力計画を持つ権利すら奪おうとしているという言い方をしてたんですね。この権利は私のものであり、この権利を放棄することはありませんとはっきり大使言ってましたよね。ですね。ウラン濃縮計画は放棄したくないという言い方をしてた。でまあこういう質問こだわった理由は、実はこの大使もあるいはイランの歴代の大使が実は核兵器の問題で日本が広島長崎の原爆被害を受けたってことに対してものすごい関心を強く持っていて、この大使も含めてね、こういう言い方をしてます。広島長崎の被爆者たちの交流っていうのを積極的にやっていて、これまでも被爆者たちと交流してるし、今年の広島長崎の平和式典にもぜひ参加したいということを言ってたっていうのがすごく印象に残りましたですけどね。いや、その大使が自分たちもまた、かっこつきだとは思うんですが、その被爆国の一つ、要は大量破壊兵器の被害国である被爆国である日本と非常にこの共有できるその感覚があるんだというふうなことをおっしゃってましたよね。非常にそれは感銘を受けたというか、やっぱりイランも隣国のイラクとの戦争の中で大きい被害、化学兵器使われてね、町全体がこう滅びるっていうような言い方でしたかね。はい、そういう経験をしているので、そういう意味でも日本とのこう
なんというかこう被害を受けた者同士のこう共有というふうなものを非常に強く感じているっていうふうなことが分かりました。まあそういう考え方の根拠にあるのがこれ非常に強調してたんですけどイスラム教の教えの殺害された最高指導者のハメネイ師が発したファトワっていうのなんですよね。これはイスラム教の教義に基づくこう法的な解釈の最高位のファトワ、ファトワの中に核兵器を含む大量破壊兵器の使用および配備を禁止するっていうのが明記されてるんですよね。そこはすごく大事だっていう、これは今も有効であって、その考え方に一切の妥協の余地はないんだっていう言い方をしてた。これはとても大事な点だというふうに思ったんです、それってつまりあれですよね、イランは大量破壊兵器は持てないということですよね。持たないって言ってますよね。最高指導者のハメネイ師がそれを言ってファトワとして出してるわけですからね。あとはやっぱり日本とイランとの友好関係の歴史っていうのをまあすごくやっぱり彼らは考えていて、まあこれ日照丸事件っていう有名なね、これは52年でしたっけ53年ですね。これはイギリスですよね当時あれ、石油産業を、石油禁輸措置をこう、取った時に、それを日本が破ってイランから独自にイラン産石油を輸入したっていうのがあってね、あれ出光ですよ、出光石油の話ですけど、そのことをちゃんと覚えてますよみたいなことを言ってましたですね。やっぱりどう考えてもイギリスはその国際法違反を犯したので、それを守るいわれはないって言って出光の社長さんだったかが密会というかイランと秘密裏に交渉して、日本にちゃんと輸入する、イランからちゃんと石油買うんだっていうふうなことで動いたっていう、非常に理にかなった行為だったということですよね。まあで最後に今の高市首相のそのトランプ政権の向き合い方みたいなことについて質問したんですけど、これはなかなかそのやっぱり一流の外交官だと思ったのは、あなたの国は主権国家ですから、あなたの国の主権に関わる問題に干渉するつもりはありませんし、あなたたちの国の対応次第ですよっていうようなことを言って、でただ後のこう大使はずっと記者会見のことをずっと見てて、何を言うかっていうのをよく見てたら、法律に基づいてできることとできないことがあるってことを伝えたっていうことを言ってたのを、大使の解釈ではトランプ大統領に対して高市首相は日本が憲法に基づきできることとできないことを伝えたっていう事実を知りましたって言って、これは彼らの解釈では日本が自衛隊をその地域に派遣しないことを示唆するものでしょうっていうようなことを、彼の解釈として言ってましたですよね。これなんかは非常に重要な点だと僕は思ってるんですけど、ただ事態がこれで変わっちゃったからね、アメリカが逆封鎖っていうふうなことをやるっていうので事態が変わったんでどうなるか分かんないっていうようなことを言ってましたですね。自衛隊を派遣するっていうふうなことはないっていうふうに受け止めたっていうことでですよね。言ってましたですね。でも正直あれですよね、僕らというかすいません、僕からするとやっぱり高市首相がアメリカに行って、ちょっと不要なまでに親密なハグをするとかですね、なんて言ってましたっけ、トランプ大統領だけ何ができるのはトランプ大統領、平和と繁栄をもたらせるのはドナルドあなただけだっていう言い方をしたんですね。ちょっと絶句しましたけども、それを見てちょっとその媚びを売っているような外交だっていうふうな評価も一部から出てましたが、その姿を見てイランの人たちはやっぱりその政権転覆までですね目論もうとしているそのアメリカにですね、その攻撃から3週間後ぐらいに行ったわけですよね。だからそれを見て非常に心を痛めたんじゃないのかなって思ったんですけどもね。意外と非常に大人の対応してるっていうか、彼らはやっぱりなんて言ったらいいんだろうな、すごくやっぱりホルムズ海峡の、封鎖によって誰が一番被害を被っているのはあなたの国とか韓国とかでしょ、みたいなことまでちゃんと言ってくれてたっていうのが分かってるっていうか、立場がね。でそこであまり出過ぎたことを言わないみたいなことを言ってたのはものすごく
嫌な言い方ですけど大人の態度というかね、そうですね、売られた喧嘩はすぐに一緒に喧嘩するみたいなことはやらないというようなことだと思うんですけどね。だからとても紳士的ですごく洗練された言葉の選び方をしていたなという印象でしたね。こういう言い方してましたよね、前半だったかな。あれチェスの我々はチェスのプレイヤーであって、チェスのやり方っていうのを非常に知っていて、そういう戦略っていうのももちろんちゃんと考えてるんだっていうね、分かってるんだっていう言い方をしてましたですからね。で最後僕どうしても聞いてみたかったのは石器時代に戻すですよ。言い方に対して正直個人としても結構ですけどどういう感情を抱きましたかみたいなことを聞いた時の答えがね、トランプさんの言葉自体が石器時代レベルじゃないかみたいな言い方をしてましたですよね。ものすごく怒ってた、怒ってたけどそれをそのまま出すみたいなことをやらないというか、なかなかすごいなというふうに僕は思いましたですけどね。発言そのものが気にする価値すらないなんかもう本当に侮辱のなんていうかもう結晶というかですね、結晶したような言葉だと思うんです。カーチスルメイがいわゆる東京大空襲を指揮したカーチスルメイとか、あとはベトナム戦争もその後参謀長かなんかで指揮したカーチスルメイがベトナムを確か石器時代に戻すっていうふうに言ったんですけどね、あれも諸説があって伝記に書いたんですよ、オートバイオグラフィーに書いたんだけど、あれは聞き書きをしたっていうんでね、でその正確かどうか分かんないんですけど、少なくともルメイはそれがいい自分の伝記だっていうふうに認知したっていうことなんでなるほど、それがだから、なんだろうな、ルメイは当時タイムの表紙になったんですよ。そうなんですか。タイムマガジンっていうアメリカの代表的な雑誌ですけど、その表紙になってるんですけど、それを考えると今年さっきの一番新しいニュースだと、100人の世界の影響、インフルエンサーだな、影響力のある100人に高市首相が選ばれたというふうに、タイムもいろんな選び方をしてるもんだなと思いましたですけどね。あれだったですね、この文明の話でちょっと一つ思い出したのが、金平さんがインタビュー聞いている中でですね、イラン大使館をちょっと歴史がね、だから展示物見てたんですけど、展示物があってですね、非常に壮麗な、もちろん絨毯もあれば、器っていうんですかね、綺麗な緑色青の器があったり、でその中の一つに、これちょっと今高橋和夫先生の「イランとアメリカそしてイスラエル」これ読んでたんですけど、でそこにキュロスの遠投印象っていうのがあって、これどういうものなのかっていうと、世界最古の人権宣言と呼ばれているやつで、そのアケメネス朝、そのペルシャが、イラン、イランがその文明を、壮大な文明を築いている時に、そのいろんなその民族がその帝国の中にあるわけなんで、そういったものの人権などを書いた、しかもくさび型文字で書いてある。遠投印象ね。これが今帝国博物館に本物があるらしいんですけど、それのレプリカが国連の中にもあって、でそのちっちゃいバージョンがその大使館の中にあったんですよ本当に読んでるものあったわみたいなですね、非常にちょっと文明のですね、さっき石器時代の話もありましたけど、どっちが文明あるのかないのかっていう話ですよね。アメリカは250年の歴史があるんですけどね、片や2500年ですからねメディア今ね、皆さんご承知の通り京都府で起きた児童の殺害遺棄事件っていうのに報道の時間がものすごく割かれていて、それ自体はもちろん大事な事件でね、報道する意味があると思うんですけど、同時に世の中でいろんなことが起きてて、僕らイマジンっていうのは圧倒的な情報量の出来事の陰でも伝えられていないような大切なものがあるんじゃないかということで、そこにもやっぱり目を向けていきたいなというふうに思ってるんですけどね。
今週、ですね、皆さんスーダンって聞いてどれぐらい、イメージがわからないんですけど、エジプトの南側っていうんですかね、位置関係的にはそのスーダンというのが、実は世界最悪の人道危機というふうに、そういった場所になっている。内戦から3年ぐらい経ってね今ね。はい、実は4月15日、でちょうど3年でもう、1400万人ぐらいかなの、避難しなければいけないような人が、出てしまっているというような状況になっていて、NGO が、そういうスーダンを忘れないでねというふうなイベントをですねやったので、その映像を見ながらまた来週お会いしましょう。強く求めます。一般市民を対象にした無差別的な攻撃、それはやっぱり一番人々が恐れているものでもあるし、なんでスーダンでハイビスカスなのかっていうのを、強い日差しにも耐える強い植物のため、その姿が困難な状況の中でも生き抜いていくスーダンの人々とも重ねられていきます。